Кьуьд алатна. Гатфари атана чивар гатана. Ингье муьжуьд лагьай мартни атана агакьна. Къенин югъ вири дуьньяда дишегьлийрин югъ яз къейдзава. Чи школадин аялри ва коллективди чи играми ва багьа дишегьлийриз рикӀин сидкьидай къенин сувар мубаракзава. Гьуьрметлу дишегьлияр, квехъ виридахъ чандин сагъвал хьурай, рикӀера авай мурадрихъ Аллагьди агакьарай. Дуьньяда авай четинвилерикай куь рикӀериз залан тахьуй. Четин йикъарилай рикӀиз регьятвилер пара хьурай. Куь чинрал гьамиша гатфарин югъ хьтин мили хъвер хьурай. Къе, гьуьрметлу дидеяр, мугьманар, чи рушари чпин рикӀе кӀватӀ хьанвай хуш ва ялавлу келимаяр лугьуда. Чпин алакьунар, чпин гъилерал авунвай тадаракар къалурда. Чи мугьманар: ИМЦ-дин директор Бабаханова Муминат Абасовна, ИМЦ-дин директордин заместитель Абдулселимова Венера Ханвердиевна, призёр республиканского этапа конкурса «Самый классный классный» Омарбекова Джемиля Шагьабудиновна. Чи жюри: дидеяр Аликулиева Къизилдиде, Вагабова Бажиханумдиде, Халилова Агъасдиде ва Сардархуьруьн «Аманат» аялрин бахчадин заведующая Магомедханова Муминатханум Абдулнетифовна. Чи жюри: Казанбекова Саигат Загидиновна, Алахкулиева Саида Нуралиевна, Аджимагомедова Джульетта Нажмудиновна, Темирханова Шапири Исабековна. Буюр, къаршиламиша чи конкурсдин иштиракчияр. Команда «Дагъви рушар». Чи команда «Дагъви рушар». Чи девиз: Чахъ чуьллер, вацӀар ава, дагъви иер рушар ава, лезги чилни язва девлет, дагъви рушаз ава гьуьрмет. Команда «Дагъдин къушар». Чи команда «Дагъдин къушар». Чи девиз: Дагъви чилихъ ава девлет, миллетрихъни ава гьуьрмет. Дагъдин къушар викӀегьбур я, сад-садалай зирекбур я. Гьуьрметлу жюри, къимет це чи «Дагъви рушар» командадин парталриз, тӀварцӀиз ва девиздиз. «Дагъдин къушар» командадин къиметар. Чи рушар гьазур жедалди, культурадин кӀвалин заведующая Фаиза Халиловнади мани лугьуда. Дагъви дишегьлидин алукӀун. Буюр, дагъдин къушар! Лезги дишегьлийри шуткьваяр алукӀдай. Шуткьва абуру чпин чӀарар такурай лагьана алукӀзавай. Яш хьанвай дишегьлийри цун, пекинин парчаяр, парчайрин шалар алукӀдай. Шаларалди абуру чпин чинин пад ва сив кӀевирдай. Дишегьлийри ахъа перемарни алукӀдай. Абурун юкьвара абуру камарияр твадай. Камарийри къекъведайла ванни ийидай. Лезги дишегьлийри гимишдин тупӀалар, цепер ва маса жуьреба-жуьре шейэрни твадай. 19 лагьай асирдин эхирдай лезги дишегьлийри булушкаяр цваз ва алукӀиз гатӀунна. Эгер куьн килигайтӀа, гила авай музейра абур гилани хуьзва. Яб акалайдай чухсагъул. Къаршиламиша дагъви рушар. 19 лагьай асирдилай кьулухъ лезгийрин булушка арадал атана. Яш хьанвай папари мичӀи рангарин булушкаяр алукӀдай. Жегьил папарин экуь рангарин булушкайрал рикӀ алай. Виридалайни гуьрчег яз гьисабзавай кьве киф. Жегьил рушаз са киф храдай ихтияр авачир. Эгер са киф храна акуртӀа, ам текдиз амукьда лугьудай. Гзафни гзаф стха ва буба авай рушариз са киф храдай ихтияр авайди тушир. Дишегьлийри чпин чӀарар шуткьудик чуьнуьхардай ва абуру элкъвена кьве цӀил галай мешок хьтин шейина твадай чпин чӀарар. Абуру чпел манатар алукӀдай, абурун гьахьтин шейэрал гзаф рикӀ алай. Абуру чпихъ галай шалар, цун, парчадин ва гьар жуьрединбур жедай. Абур рушар кимелай тӀуз фидайла, кварце аваз яд гъиз, абуру чпин кӀуф шалуналди кӀелдай. Гьа вахтунда авай адетар гьахьтинбур тир. И адетар абуру вирида хвена кӀандай. Абуру чеб гзаф жегьил рушарин цамарал, йипагьанрал, тупӀалрал гзаф рикӀ алай. Абуру чпин перемрал манатар алкӀурдай. Манатри пис крар, хъсан крар чпел тичӀвадай хьиз жедай. Виридалайни гуьрчег яз гьисабзавай кьве къалин киф авай ва рацӀамар авай рушар. Гьуьрметлу жюри, къимет це дагъдин къушариз. Вот, вот, вот. Дагъви рушарин къиметар. Вот, вот, вот. Нубатдин конкурсда куьгьне манияр лугьуда. Дагъви рушар, башустен. Куьмек гудай зирек чанар. Жюридин къиметар чи дагъви рушариз. 4, 4, 1. Дагъдин къушариз. 1, 1, 1. Гила чаз чи командайри чи миллетрин тӀуьнар къалурда. Дагъдин къушар, сегьне куьди я. Им чул я, хъуьтӀуьз лезгийри рикӀ алаз чул ийида. Чул гьажибугъдадин ва къуьлуьн гъуьруькай ийида. Сагъламвал зайиф хьайила, чи ата-дидейри чаз чул авуна гудай. Чи бубайриз чул тӀуьрла кьамуз гъил ая лугьудай мисални ава. Им натӀуф я. Идалай виликай чамра вичин сусакӀ лишан кутаз фидайла натӀуф гъайитӀа, абурун хизан девлетлу хизан яз гьисабдай. Им пити я, пити лезги ва азербайжан халкьдин тӀуьн я. И тӀуьн кьенкӀин къапара ийида. И тӀуьн рикӀ алаз Къусарин лезгийри гьазурда. Ибур афарар я. Афарар дегь заманайрилай инихъ лезги халкьдин рикӀ алай тӀуьнрикай сад я. Афарар гьар жуьрединбур жеда, амма лезги халкьдин виридалайни рикӀ алай афарар хъчадин афарар я. Вилик гъидайла афарар чӀем яна тухуда. Им цикӀен я. Лезги суварар къаршиламишдайла, суфрадал гьамиша цикӀен жеда. Вичин къайдадиз килигна, цикӀендик кутадай шейэр гзаф ава. ЦикӀен гьазуриз четин тӀуьн яз хьайитӀани, ада са чӀехи хизан тухарда. Им давугъа я. Давугъа лезги халкьдин виридалайни рикӀ алай тӀуьн я. Гатун чими юкъуз маса хуьрекар рикӀи тухун тийидайла, давугъа гьазурда. Им иситӀа я. ИситӀа вад лагьай асирда арадал атанай тӀуьн я. Сифтени-сифте иситӀа Иранда ийиз башламишна. А девирда иситӀадикай артух садазни чидачир. Европадин халкьдиз и тӀуьникай 11 лагьай, 13 лагьай асирра чир хьана. Грекри, туркри ва Пакистандин халкьди иситӀадик финикарни кишмишар кутада. Фу чи вири халкьдин ризкьи я, фу галачир суфра жедач. Гила дагъви рушар, къаршиламиша. Им фу я, фу чи вири халкьдин ризкьи я, фу галачир суфра жедай туш. Им иситӀа я. ИситӀа вад лагьай асирда ийиз чир хьана. Вири сифте иситӀа аскерриз ийиз гатӀунна абуруз къуват хьун патал, ахпа чи Къавкъаз халкьдизни иситӀадикай хабар хьана. ИситӀа гьар халкьдиз вичин ийидай гьар жуьредин къайдаяр ава. Чи лезгийри иситӀа гзафни-гзаф мехъериз ва шад межлисриз ийизвай шей я. Им хвехтур ацӀурай фу я. Гьахьтур ацӀурай фу чи лап чи ата-бубайрилай атанвай чаз менфятлу, тӀямлу хуьрек я. Идалай виликай инсанар сад-садан, гзаф сад-садан кӀвалериз фидай. Абуру къуншияр, мукьва-кьилияр вири санал кӀватӀ хьана, абуру вирида санал гьахьтур фу чрадай. Ибур хъчадин хинкӀарар я. Хъчадин хинкӀарар лап дегь заманайрилай дишегьлийри ийизвай хуьрек я. Чи бубайрин сивайрилай ван атайвал, и хъчадин хинкӀарар, идалай виликай вири инсанар кесибдиз яшамиш жез акуна, арадал атай хуьрек я. Хъчадин хинкӀариз чи лезгийри пичӀекар лугьуда. Им чул я. Чул чаз азербайжан халкьдивай чир хьанвай хуьрек я. Чул ийизвай гьар жуьредин къайдаяр ава. Чул тӀуьрла гзаф чандиз къуват, бедендиз къуват гуда лугьуда. Чул гьар пакамахъ тӀуьн гзаф хийир тирди тестикьарзава. Им чӀахар аш я. Гьар хуьрера, гьар хуьрерин, гьар кӀвалерин мешраб яз гьисабзавай лезги мехъерарни мелер. Лезги мехъеризни мелериз адет яз ийидай чӀахар аш. Ва гьакӀни чӀахар аш чи лезги халкьди мукьвал-мукьвал рикӀ алай чпин хизандин арада ийизвай тӀуьн я. Им чубандин хинкӀар я. Чубандин хинкӀар чаз чир хьанва грузинривай. Грузинри Пруссиядихъ галаз дяве тухудай вахтунда абур и регьят къайдада и хинкӀар ийидай чпин аскерриз къуват хьун патал ва абурун хирер фад сагъ хьун патал. Чубанри и хуьрек чпиз лапагар хуьз фидайла регьят къайдада чпиз фикирдиз атай хуьрек я. Ибур афарар я. ЧӀахар афарар. ЧӀахар афарар гзафни-гзаф Яран суваризни ва Рамазандин сувариз ийида. ЧӀахар афарар идалай вилик адет яз Яран сувариз къуншийриз суварар мубарак ийиз фидайла тухудай. Ва гьакӀни чи лезгийриз адетар авай чӀахар афарар перел тухудай. Гьуьрметлу жюри, куь къиметар дагъдин къушариз. Вад, вад, вад. Дагъви рушариз. Кьуд, вад, вад. Чухсагъул. Гьуьрметлу жюри, чи дагъви рушариз къимет це. Кьуд, кьуд, вад. Дагъдин къушариз къимет. Кьуд, кьуд, вад. Чи командайри дагъвийрин парталар алаз нинияр гьазурнава. Буюр, къаршиламиша. Дагестанская и кавказская. Кавказ и Дагестан. Это можно рядом, да, девушка, да. Это Даргинский. А это? Чи дагъви рушариз къимет. Вад, вад, кьуд. Дагъдин къушариз къимет. Вад, вад, вад. Чи эхиримжи конкурсда чаз командайри лезги адетрин сегьнеяр къалурда. Буюр, дагъдин къушар. Исятда чна квез кьве адет сегьнейрин къайдада къалурда. Сифтегьан сегьне хьехь гъизвай адет. Буюр, тамаша. Ингье хьехь гъиз рекье гьатзава. Акъваз, акъваз, куь паяр рикӀелай алатна. Гила алад, квез фидай рехъ ягъур хьуй, зи хьехьни галаз хъша. Перизада бала, гьай гуьзел яр, къеневай рикӀ бала, гьай гуьзел яр. Перизада бала, гьай гуьзел яр, къеневай рикӀ бала, гьай гуьзел яр. Чун физава инид валал, инид валал нуькӀ ацукьна, хуьре авай рушарикай ФатӀиматал рикӀ ацукьна. Чун Физава зар лишандал, зар лишандал зуруналди, ФатӀимат руш гъизва чна Наврузбеган тӀваруналди. Вун бахтлу хьурай, ваз бахтар гурай, я Аллагь. Амин, я Аллагь. ЭкъечӀ, назлу, экъечӀ кӀваляй, авадарна лацу чинай, векъадамар яваш-яваш, къецихъ галай туьдиз тамаш, векъадамар яваш-яваш, къецихъ галай туьдиз тамаш. Сардар хуьруьн гьяркьуь куьче куьлуьз-куьлуьз къван тунава, вилик экъечӀ, диде-буба, куь кӀвализ свас агакьзава. Квез уьмуьрлух юлдашар хьурай, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Кьвед лагьай сегьне «Хьехь булахдал акъудзавай дед». Идалай вилик девирра сифте хемискъалди цӀийиз гъайи хьез кӀваляй экъечӀдай ихтияр авачир. Буюр, тамаша. Чан руш, къе хемис югъ я, чи свас хьана пуд лагьай югъ я. Къе чна чи сусаз чи булахдин рехъ къалурна кӀанда, чна ам булахдал акъудда. За фена суфрадин, ширинлуйрин къайгъу ийин, чан руш, жувани фена мирес-варис папариз эвер, абуру ша лагь. Ахьурай, чан диде, за абуру ша лугьуда. Пери, я чан вах, вун гьина ава? Хьехь булахдайвал акъуддайвал хьанани? Квез и чӀаван хийирар хьуй, куьн гьазур хьанвани? Свас гьинава? Абад хийирар, абад хийирар, эхь, чан вахар, вири гьазур хьанва. Квел вил алайди тир, ингье куьнни атана. Гила зи свасни галаз вири булахдал алад. Ша, ша, чаз гежни жеда, булахдал халкь аламаз чун фин. Ву, зи къунши гада къазидиз эвериз рикӀелай алатна. Я къази, я къази, я чан бала, инал ша, зи сусан кӀвачерилай са яд илиш. Гьай, диде, гьай, къвезва, къвезва. Гила чун фида. Перизада бала, гьай гуьзел яр, къеневай рикӀ бала, кай гуьзел яр. Перизада бала, гьай гуьзел яр, къеневай рикӀ бала, кай гуьзел яр. Чан вахар, чи булахдал кимелай яна физва, анал инсанар ацукьна жезва. Ша чна абуруз паяр гун. На, чан руш. Къуй зи свас виридаз, сусазни вири хуьруьн эл ширин хьурай. Амин, я Аллагь! Дагъви рушар, сегьне куьди я. виждан я, зи чан я, вун зи духтур, дарман я, аман я, вун зи динни иман я, дуван я, вун зи динни иман я, дуван я, вун къуьзе кӀан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзе кӀан рикӀ я, рикӀ, чан къари, вун къуьзе кӀан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзе кӀан рикӀ я, рикӀ, чан къари. Чна гамунин мел къалурда. Я Селимат! Ша, ша. Ваз салам алейк. Алейк салам. Ваз мел мубарак хьурай. Сагърай, сагърай. Ша ацукь, за квез чкани туькӀуьрда. Урум халал явшанар, билдир беневша, билдир, юлдаш тухур душманар, гьарай чанеллер. Урум халал явшанар, билдир беневша, билдир, юлдаш тухур душманар, гьарай чанеллер. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза руша. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза руша. Къавал чими рагъ ала, билдир беневша, билдир, рушан вилел нагъ ала, гьарай чанеллер. Къавал чими рагъ ала, билдир беневша, билдир, рушан вилел нагъ ала, гьарай чанеллер. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза руша. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза руша. Билдир беневша, билдир, гьамни гада я, билдир, гьар гьам акурла, билдир, чашал ада я. Билдир беневша, билдир, гьамни гада я, билдир, гьар гьам акурла, билдир, чашал ада я. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза руша. Билдир беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамамдин рекье билдир, чан таза руша. Дагъдин къушар, командадин къиметар. 5, 5. Дагъви рушар, командадин къиметар. 4, 5, 4. Чи гьуьрметлу жюриди къиметар акъуддалди, чна гаф Бажиханум дидедиз гуда. Буюр, Бажиханум диде. Чухсагъул гаф гунай, Аллагь рази хьуй квелай. За инал килигна вири рушарин мярекатдиз, зи жегьил вахтунда за авур кӀвалахар, зи къекъвей гелер къекъвей хьиз хьана заз. Вири гьахьтин адетар чи хуьре авайбур тир. Зегьметар чал гзаф акьалтна. Ина аквазвай алатар, и кӀвале авай, и классда авай, ибур вири чна ишлемишай чи кӀвалахда зегьмет чӀугвадайла ишлемишай алатар я вири. Чаз азабар гзаф акурди я. 12 километрдай физ кварце аваз яд гъиз кӀула аваз. КӀвале чуьхуьнарни гьадал ийидай, хуьрекни гьадал ийидай, асунарни гьадал ийидай, вири гьанай гъизвай яд тир. Гила и девирда регьятвилер хьана. Чаз и чи хуьруьн сагьибани и школайриз, и хуьруьз, кӀвализ куьмекар гана чаз, хъсен къулайвилер жезва къведайди гвай. Вири регьятвилер хьанва, я тамай кӀарас гъизмач кӀула аваз, я кварце аваз яд гъизмач, вирида кӀвалера яд хьанва, хъсен межлисар хьанва. Ихьтин школа низ акур тир, ихьтин школадин ацукьай классар низ акур тир. Чилел кьар авай тир, къавални руг галай тир, марф къвай юкъуз къавуз кул гузвай тир. Чилер асунзавай тир гьар юкъуз уборщицади, 7 манат патал. Уборщицайри кӀвалахзавай тир а вахтунда. Авай къимет гьахьтин тир. Ихьтин азабар, азиятар хьана, гила чан аялар хъсан хьана, куь девирда вири хъсенвилер, ачухвилер, шадвилер хьурай квез, куь рикӀ шад хьурай, куь авай балайрикай куь рикӀиз регьят хьурай. Чухсагъул, Бажиханум диде. Гила чна гаф гуда Сардархуьруьн Аманат аялрин бахчадин заведующийдиз Магомедханова Муминатханум Абдулнетифовнадиз. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, сифте гьа гафунилай башламишиз кӀанзава Фаталиева Эльвира Абидиновнадиз. Вучиз лагьайтӀа зи хтулар ава школада, исятда иштиракнавайбурукай зи хтул ква. Гьабуру зи кӀвале заз аквазва, лезги манийриз бегьем яб гузвач, урусдал рахазва. Ихьтин мярекатар гила хуьрени санани тухузвач. Виридаз залар хьана, гьанра ава, ибур хкат хьана физва адетар. Гьакмя ихьтин адетрин патахъай, ихьтин кӀвалахрин патахъай винелди акъудна хъсан мярекатар тухузвайвиляй чухсагъул лугьуз кӀанзава заз. Заз и эхиримжи вядейра гьа и мярекат тухузвайвиляй чи кӀвале гьа и лезги музыкадин вай исятда авайди. Вучиз лагьайтӀа и гьа и иштиракзавайвиляй и чпи чирдайвал. Заз мадни са ихтилат ийиз кӀанзава и чи рушариз. Хуьруьн рушар я, кӀварар гъиле кьуна физмач, адет амач, виридаз кӀвалера хьанва абур. Шикилдай акуна за Сейфиз, килигайла, ана, телефонра. Гьикьван иер аквазва, вацӀун къерехда, атана хуьруьн юкьвал, булахдай яд тухуз, чпи къуьне кӀварар аваз, мишрабар я. И рушар мишрабар я. Гьахьтин кӀвалахарни яваш-явашди, белки винел ихьтин Фаталиева Эльвира хьтин инсанар хьайила, хквейни хъийида фида белки. Гьа рушариз кхьенва Сейфиз Сажидин Саидгьасанова чи рушариз. Са стих кхьена. За квез куьне ихтияр гайитӀа, гьа стих кӀелда. За гьана акурла им кхьенвайди я гьа стих. Заз гзаф бегенмиш хьана. Сад лагьайди жуван хуьруьн рушариз кхьенвайди я. Ва кьвед лагьайдини, действительно, рушариз ухшар абуру кхьенвайди я, цӀарар я. Ингье чаз Сажидин Саидгьасанова кхьенва чи рушариз. Ихьтин цӀарар кхьенва рушар, ибур квез кхьенвайди я, чи Сардархуьруьн рушариз квез. Булахдалай рушариз. ЭкъечӀдалди экуьн ярар, къуьнерихъни гимиш кӀварар, булахдал къвез гуз таз нурар, экуьнин къушар я рушар. Цава туна манийрин ван, билбиларни гьар са гьайван, дуьз хивеяхъ гьарда жуван, куьн шумуд яшар я рушар. Кьил патал дуьз рекьяй дефиз, зун акурла алатна физ, заз ахварай акур сен физ, жейранриз ухшар я рушар. Килиг, гьихьтин цӀарар кхьенва рушариз. Инал и мярекатар гьазурна, ихьтин шадвилер авур, чпи чан сагъ хьуй, чпи рикӀиз регьят хьуй. Чун сагъмишна инал чаз эверна, я Аллагь, чпиз дуьньяда жедайбур шадвилер хьуй, гьа ихьтин мехъерар хьуй, рикӀиз регьят хьуй. Гила алукьнавай папар, суварни хьурай чпиз. Бахтлу хьуй чеб, рикӀиз регьят хьуй. Чпи веледрикай чпи рикӀиз регьят хьуй. Квез жедайбур шадвилер патарал алай балайрикай, чи балаяр вири патарал ала. Гьабурукай жедайбур шад хабарар, шад ванер хьуй. Чан сагъ хьуй, рикӀиз регьят хьуй, чи цуьквер хьтин балаяр сагъ хьуй. ТуькӀуьрнавай инал алай чи коллективди чан сагъ хьуй, ихьтин кӀвалах туькӀуьрнава, кьиле тухванвай. Зани культурада кӀвалахиз 30 йис хьайиди я. Заз гьа вахтунда ахьтин регьятвилер хьайи туш, бегьем чими тушир, бегьем артух, вниманиени артух авачир, акӀ авачир, гила вири хьанва, гила ава работникрин кӀвалахзава, хъсен кӀвалахзава гьана, гила мероприятиярни дуьзвилел тухузва. Вири кӀвалахар хъсен хьана школадини, гьа идарайрин вирида. Садик хьанва, садикда авай аялрикайни разизва родителар. Хъсен кӀвалахзава гьабуру. Чухсагъул квез виридаз, атай мугьманризни чухсагъул, икӀ авай коллективдизни чухсагъул, квез суварар мубарак хьуй. Алукьзавай яран суварар мубаракрай квез. Мад чун аквада я, аквадач. Нубатдин гаф гуда чна ИМЦ-дин директор Бабаханова Муминат Абасовнадиз. Гьуьрметлу Сардархуьруьн школадин коллектив, квез алатнавай дишегьлийрин сувар мубарак хьуй ва квез малум тирвал, цӀи чи Дагъустан Республикадин 100 йисан юбилейни къаршиламишзавайди сел йисуз. И суварни квез мубарак хьуй, квехъ чандиз сагъвал хьуй, коллективдиз агалкьунар хьуй, балайри, рикӀе авай мурадар вири кьилиз акъатуй. Чаз кьетӀен фикир гуз кӀанзава и къе мярекат арадал гъанвай куь завуч, и тербиядин рекьяй Фаталиева Эльвира Абидиновнадиз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи чӀал хуьнин, чи адетар хуьниз еке фикир гузва чи несилдиз, чи арада лезги адетар, лезги макьамар, лезги манияр хуьниз чи гьар са дидеди, гьар са векилди чи лезги халкьдин фикир гана кӀанзава. Квез чи вири администрациядин представителрин патахъай, чи райондин управлениедин образованиядин представителрин патахъай чаз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава ва чи управление образованиядин патай са грамота гузва. Гила гаф гуда чна ИМЦ-дин директордин заместитель Абдулселимова Венера Ханвердиевнадиз. Чухсагъул лугьуз кӀанзава къе заз и мярекат гьазурна, гьелбетда, вири школадин руководстводиз ва инал чи иштиракчияр тир, чи гуьзел тир рушариз. Лагьана кӀанда, зегьмет и конкурс гьазурунал гзаф зегьмет чӀугунвай коллективдиз, Сардархуьруьн школадин муаллимриз, родителриз, общественностдиз еке тир чухсагъул ман. Дишегьлидин зегьметни гзаф я, дишегьли кӀвале диде хьиз, дишегьли уьмуьрдин юлдаш хьиз, дишегьли кайван хьиз, дишегьли гьукуматдин кӀвалахдални кӀвалахзава. Ихьтин гзаф зегьмет чӀугвазвай инсанрикай сад язва дишегьли. Дишегьлидин иервал, дишегьлидин гуьзелвал, дишегьлидин иер алукӀунар, дишегьлидин рахунар, дишегьлидин манияр, кьуьлер инал къе чаз чи рушари къалурнава. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз чи иштиракчи рушариз, чи жюридиз кӀвалахуна, еке агалкьунар хьуй, алукьнавай дишегьлийрин сувар вири дишегьлийриз мубарак ийиз кӀанзава заз ва и йис, на лагьайвал, 100 йис жезва чи Дагъустан Республикадин, ихьтин мярекатар Сардархуьруьн юкьван школада кьиле фида, чам управлениедин пландин бинедаллаз чи вири районрин школайра ва маса идарайра кьиле фида. Сагърай куьн, агалкьунар. Гаф чи гьуьрметлу жюридиз гуда. Инал залай вилик рахай юлдашри лагьайвал, къенин юкъуз чаз чи рушари чпин агалкьунар гьихьтинбур ятӀа къалурна. Ва инал сифте конкурсдилай башламишна эхиримжи конкурсдал кьван чи гьар са конкурсдиз чи жюридин членри чпин къиметар эцигна. Гьабур эцигай къиметрин бинедаллаз вири санлай авайвал гьар са командадиз акъатнавай баллрин кьадар заз исятда куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Так, Дагъви рушар. 97 балл. Дагъви кьушар, 103 балл. Чахъ галая генани агалкьунар хьуй. Куь авур кӀвалахрал акъвазмир. Чун шад я, чна квел дамахзавайди я, вучиз лагьайтӀа, ина атӀуз килигайла лагьайвал, вири садвиляй къачу гуьрчег цуьквер, мулди цуьквер чӀалай гуьгъуьна живер кӀаникай хкажзава. Квез чухсагъул. Квезни чухсагъул. Атана чи мярекат иштирак авур. Чи гьуьрметлу мугьманриз чи патай са гъвечӀи савкьватар гуда. Заз лугьуз кӀанзава, ихьтин мярекатар са чи школада ваъ, райондини кьиле физвайди я. Ну, гьар са школади къалурзава вичин аялрин къимет, гьикӀ гьазур жезватӀа. Ну, гьазурна школади, заз школадин коллективдизни чухсагъул лугьуз кӀанзава, и мярекат гьазурна. Ну, хъсан хьанва, балаяр, и мярекат. Ну, генани заз чиз квехъ агалкьунар, еке агалкьунар жедайди зун умуд язва. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, ихьтин мярекатар хьунин себеб язва чи дишегьлияр. Вучиз лагьайтӀа и адетар, виликдай авай адетар, ибур чна хкудна кӀандач. Ибур, инал дефне лагьайвалди лезги чӀалал рахунар, исятда Конечно, чна лугьузвайвалди, школайра основной аялар рахазва урус чӀалалди, лезги чӀалан абур адетар, ингье ихьтин рахунар абур хкатзава. ГьакӀ хьайила, ингье инал квез аквазвайвалди, зун шад я къе и мярекат чи школада кьиле фин. Квез виридаз чухсагъул, атана и мярекатда иштиракнавай мугьманриз райондай ва гьакӀни хуьруьн дишегьлийриз. Заз къе и мярекат акьалтӀарунин себеб яз и атанвай мугьманриз иштиракун и мярекатда гьабуруз са гъвечӀи ихьтин подарокар гуз кӀанзава. Баркалла чи рушариз. Къе абуру ашкъидалди иер кьуьлер авуна, ширин сесинал манияр лагьана, устӀарвилелди сегьнеда къугъвана. Куь кьилел, аялар, гьамиша чими ва экуь рагъ ва михьи цав хьурай, куь дидейрин чан сагърай. Виридаз иштирак авурдай чухсагъул. Куьн чан сагъ хьуй. Замира Садулаевнади дидейриз мани лугьуда.